Na kel ki N faze si. Ala watermelon, ala watermelon. Sim. Ya ta fase. Faze dje. Baluta. Yeah, é como é pessoal, tudo tranquilo? Recentemente N traze nhos un MC li na kanal ki ta responde pa nomi di MC Distranka. Mi raporta ma es nomi foi inspiradu na un MC, MC Tranka Fulha. Exatamente. Uh, MC Distranka, el é un profissional na área di tra kabelu. Exato, é un barbeiro profissional. E el ten múzika komu si paixon. E fãs sa ta spera pa el tra múzika di kualidadi, ka si? E kre obi, pamodi sa ta ten txeu ruídu ali ala, ken é este MC, istu mas akilu. N aprizenta nhos el na studu ku tema Sumula, Sumula ou Sumulada? É un di kes nomi la. Nhos ba odja na vídiu ki N fala sobri el. Uh, nes vídiu N ta traze nhos un otu tema ki é Katorzinhas Txiga-m pa la. Ta parse ma esse novu tema, el tanbe ki ta parse ma ten un son pa sai djuntu ku Jay Young KRP, un grandi talentu tanbe di múzika ki N gosta bastanti. Nhos odja fotu pa nhos odja ma es sta la tudu djuntu y fans ta spera ma ta sai kusa des dos djuntu. Ma gosi nhos fika ku Katorzinha Txiga pa la. Oh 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 Katorzinha txiga-m pa la Txiga-m pa la Oh katorzinha txiga-m pa la Txiga-m pa la Dexa-m, dexa-m, dexa-m ku nha korentona Dexa-m, dexa-m, dexa-m ku nha korentona Ku nha korentona Korentona ta ganha ben Korentona ta bisti ben Korentona ta buli ben Korentona ta original Korentona Agora pessoal, kiston é, nhos kurti des tema? Será ki ta bati? Será ki sta dentu nhos konpasu? Bom, koru ta parse klixé, ka si? Uh, sabi pa kes algen ki gosta di kes stilu di múzika la. Bom, uh, nu ta spera kuandu ta sai, nu ta traze nhos li. One love.